Ndizi TV Obwansu Gusii. Soko sema gorobenki ya umwanchi umurigere ribegeta seni kya Ndizi TV na bwo obwansu bwo Gusii no kwegana kwande mnari tkoria ondigenderete ko bali toyerukema na nene genderete kwegokya asoko bwatia emerobero yonsi eri tkoria rero ekerorire eri tukoria ajumanne stariki ne meronkebere chomutienyi okabere omwaka bwe 2024 na manga genderete gokorekana imense ya Kenya anene keroria swari tkoria kabere asege karo kyaba waziri na babisabanene korwa serikali ya Kenya kwanza ekyo kigendrete ase ensemo ya Naivasha Imeye County ya Nakuru asekirenga kyo gokwanera gusegyo kumurekera obokoreri ase chiwizara nawe gokorgerere muna nganara ya bwente kwegwari bagari tangani aso gukinya obokoreri nawe gwikirania chi agenda cha serikali ya Kenya kwanza isebora ibwa Dr. William Samuel Ruto cyaragira Chinsa Ikomi cyabona mugoroba cinga kingo kwarigania SMS ya Amayia eri onkomanya muna nara ya na kwariganire asenchera ere yobwenge nyora muna sensemo ya Facebook na bakugendera gotonyarwetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otonyarwetera Ndizi TV News paigo na bakuyasoma wetera se website yeto www.ndizitv.net eri otogendera gusanga asobwamo. Mancho murigeri tariane Everlyne Osero orio koine kya chibichanerio gicha goikere nigakuru kwa Sara Mumanye na boigo Lydia Mose na tokubwatana na sensemo yebimanyererio okwariga ntobe togo chaka Amayia yenseyemo gose Amayia ye Chinsa Ikomi asenchera yobwenge anene korwase county ya Kisii abwase gatia bamenye korwase ward ya Gesusu yo tokase bungenya ribari masaba babere bawesokya na kogikeria ekyama kya United Democratic Alliance asoko ina ali uko gochia se omwemsiebe wodi yo Anthony Onkundi asekere munanigo akogenda mamincha yeri chikorie kyama yani gago chachinga kyomo waziri w'ekisemi Ezekiel Machogu abakagutwara umuchango ase wodi yo ase amatukabwangoiga asekorengana na barabuo Onkundi ni garete chibesa cy'umuchango cyayo mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati nigo bona baganire amaskani abene kwena nwawo cyasongundi nabo igabega kwe wachinga kinyororo eri kwikirania obokoreri bwaye asenchera ebwenerete korengana nekirenga bamochorerete tangoro kubita sonigitere korwaga ige gwatie ya Gesusu seiterega kiamukama na injengo kondemu amangana omwamsie ominta gwetera omwamsie Onkundi keraga leta chibesa gaiga lyatirimba ekera leta chibesa omwasiesi Machogwa kanga ko mwali bagapi aka omwamsie omongao asengenja leta tebinto byango byasimba bono omanyire korwororo ochakire korwani omwamsi oyo iga komorikera ne chama ya UDA ngasarende korwase chama eyo abwatie chama ya ODM intuntora ekabyama intunto chorete byama Gesusu teriko chora byama omwamsi tobwate akorwa Onkundi kerage atokorere amagendero omwamsi oito aso mwaka oyo mabeire ase assembly ya bosongo gali chipara chiaraire otoroserie para ya Naroko Machogwa abeire bakomobunga atana korosi orosiri chipara gaigaria isoe orosiri chipara friends atana korosi bakageteri atokoreira magenderara manene igo intu omwamsi tobwate no Onkundi anye bakomoseri korwase chama intore tayare Gesusu gwoti komwakira chikura nandi gune proki nandi chietani chikia
amangana itwaya konde miri abantu bage susu twagikeri nganerio inga omwesimi gwaito korokwo ngundi keragenera tobwate na ndai gwa masikania manene atugambire gwati yaito yage susu na machogwa point 3 aliro egatia barundi abe chipigipigi korwase county ya Kisii no muchobo songo ni gori tkolere baba konyora amaigero igoro yobotumeki bwekerero ase obonchoreria bwa boda boda anene wetera omurobiro manyekante buna Pax Boda no murobiro rakonye abana boda boda konyora chi customer centera yobwororo ase o customer erabege konyo gese ese omonchoreria bwe pigipigi akogenda wikase customer erio chiako moino muroberio obe orache gokonya ase gokinia obokoreria sobosombi bwa boda boda egetambukiro kyabirege kugokerwa n'abana boda boda bona otabani gokera chikuba konya asobonge anene kworobya obosombi na gokora obusaria bwe chingenjo au gati yabo obwibi twabwate training tware ko twabato kworokererwa enjira to gutumika omuroberi oyo obaxporter in digitali elindo ko okoba directive amonesim ekeregwa kwa baire directive nesimi ekasoma ekumanyana kiego konyora yagwakira na ande kwa manyanga yokonyerusi igora twalenge kirenge kanana koba trained elinde to chikorokereri na bali bali isiko na baraba manya ne chikasoma chonse chimanyanga ngoso watore asomuroberi oyo otichito enjira yokobogori chikasoma Bernard Nyagaka akaki ingaonde spokesman ya Naivas Mall igongo chiko koimeza customers bali bakutumia boda boda patumia hapo ya Pax Boda sababu ne okonyora Pax Boda gale garwa tumira hapo ile kana chiro ko imuna nche rider okonyora already ni registered namba ya ne kebanda noere namba ya pikipiki abo iko ni namba ya ne sim ekaro customer ya kwa ngire chomne rider onda konya magosa atokere in between no bote uwezo yokwenda obisi ya Pax Boda oripoti bali geria system banyare koranga ko bogori ane sanga bichiarengi onye issue ya toke onye ni tana ko gosera abo report ya service na kurwa bisi bono konyore ko bera raisi te korenga no mara yorandike customer ebweka gongo sabanga na yabambu tuko na yabansa ngapi na ndiri yakabere yaberege ko sirio bongenere buri omonta ko dairi gori ri nyinge ko sichibe chire igoro chitari ko enda sabu ya boere ngiye oche ko konya no customer sengencho yo kanere ko dabiri gori ko rigeri gari system ko na ki rigori ni gori gete kono no bano mo abaonia chiba na boigo abateneri kurwase kyombe kyobonia bwa mariogo yogotibe binyugo byogotinde kurwase nsemo ya gucha nigo besokire na kurwa magani yabo gocha serikali ya county ya Kisii anena se baganirie gotakaniwa ebango ase kerengo keigoro goika bokoreri bwabere bokurungeiwa ase ensemeyo ase okwene kyabuna birenko byobonchorere abyabeire bigokinwa gokwana nabariki asomochi bwa ogembo nigo baruro kubore ochase ensemo yoborendi kwene kyabuna amaryogo yogotindi ali atanche iri ase binyoro abeire gagokorwa asenchera yemo yogotanga ibikore byobusali nabo gusiria umugima kwa bantu egekore bune kyabere kwene kiwa ase county ya Kirinyaga asama tukabangwega ase gati abantu babete bagokora nabandi gusiria magima kubwatikana n'obutumeki bwa maryogo atanche iri nabano nigo bamuganira umugabana we county ya Kisii Paul Simbarati kurigererengane yo ase oboime na kobachinga kichinyororo asebalire ira yogoche kobwatia machikonsi asogoikrania obonchurire bwabo county government kurmaega kasugumana ngora lakini obuiji ntwa yeto ekatokera wana kira sikati kabera na ntwa rodenga mangana recessing we have done a lot of public participation as a county yeto from the sub county level so we believe nga iyo gende kingira to mono especially esekero financial active chikube kwa mugabano ito oyo ito mito Simbarati so wanja kwa gyando kuzigeda out of your leadership to ligereria mangana a financial act to atevete from the beginning to ewa mangana ko amalgamated races not even 101 races like now we are paying more than 7 races this is sub county taji korengera ibinde byao yuko nakobeka chi injunction ya court karotu abure grero watamago watotete kiagera no tokoragira ko chirese siye twasabire chire igoro mono nabo igana inde ebiashara bito toko igora stinga kichinge twari ko request yo mito Simbarati uyoro mugabano ito ande one on one na serikali kya twarere ngango tori kogosu na magana yichireses warakwana na serikali
erinde baratona ono mwaka oyomo tokunya kwibanga because kuruga stokwana korungucha iyere a new municipality ebyombe ao chidini inse namone chidini inse omuroberio omulika initiative oyokora wane kyombe kia USAID ni godi tkoryarera baba gutwara egeikaro ase omuchobosongo eryokorotota amaganio osekorotota amangana ibabeta bakubeka yokurwanirira obosubure bwo mu Kenya gati yabo amangana yenchara amangana uchumi na oborendi egati yayanda mankeni gokorengana negekarekyo baikero koiwana na koine kiabuna amangano sibabete bagukwanira ayo arengete koine kiabusubure bo mwanya bantu anigabere gakobe gosika kuri kwainse asibatere nanigo barachie kobeka omoswado gose memorandum eyo ase serikali ya county naboigo serikali nene eriyo koine kiabuna kera omwananchi oberega konyora obusubure bwaye. Tukiwa kama makundi ya kutoka shirika la Kenya Conference of Catholic Bishops, the National Council of Churches of Kenya, the NCCK that is, na ni katika project ya Mulika Initiative ambayo inadhaminiwa na shirika la USAID kuzungumzia maneno ya memorandum ama memorandum ya kwenda katika Kisii County Government ama na serikali kuu kuhusiana na yale ambayo tulikuwa nayo kabla ya uchaguzi. Tulikuwa tumeongelelea juu ya uchumi, tulikuwa tumeongelelea juu ya amani, tulikuwa tumeongelea juu ya ukulima, tulikuwa tumeongelelea maneno ya insecurity na vitu nyingi. Leo ilikuwa ni kupitia tuone ya kwamba kila jambo lilikuwa limeandikwa visawa sawa ili kwamba tukapokuwa tukilipeleka huko mbele katika wiki zijazo itakuwa ya kwamba ni yale ambayo tulikuwa tumeyaongelelea mbeleni na yatakuwa ni maneno ambayo yameongelewa na hao watu wote ambao wako hapa leo wa kutoka katika mashirika ambayo nimeshaongelelea. Na vile nilikuwa nimeshaongea mbeleni kwamba tuko na watu kutoka civil society organizations, yani makundi yasiyokuwa ya serikali na hayo makanisa pia. Sasa tumepitia hayo maneno na tuna mipango ya kuyapeleka mbele kwa viongozi ili wapate kuyaangalilia na kuyatimiza. Hiki karo kiaba waziri abaraya abo bisabanene kurwa serikali na boiga bachumbe nigo yaswari tkoria kabere ekyo kenderete kora wanu muraibense Dr. William Samuel Ruto asense moya Naivasha imeye county ya Nakuru okwana chinga kiechori osase ritkoria lero Ruto niga baga kuroko boria osegosegeta engana yoko bwaterana gati yechi wizara a serikali nene na boigo serikali chech county asekirenga kyo wikirania amagendro. The reason why we asked the council to come and have a session with us as we have this National Government Executive Retreat is because I wanted ministers here and their principal secretaries to understand that the counties are our partners. They are not our competitors. They are our partners. And there is a very big opportunity by us working with counties. And we lose that opportunity if we don't work with the counties. I want to encourage ministers who are here and principal secretaries who are here and say it in their presence that county governments are not our competitors. They are our partners. They are another level of government that we must work with because the Constitution contemplates us working together. We haven't made a lot of success in some areas because
we have ignored counties. Ekiombe getenenerete amangana yobotki bwobwenya imeyense ya Kenya Medical Research Institute KEMRI niyo yachakire bene egetabu kiobotki egiokera konye aborokiwa anene balibaganitie gotwara obumanye bwamangana awetera gokora obotki bwaime osaba manyikanite buna scientist gokwana nabariki nigo tinga kichogo chakiwa kwegetabu egyo nigo moteneneri bwobotki ase ekiombe kyo Edwin Barasa atebire buna okugania ngorororo ase obotki bwogwenya ase orogonko rwa Africa nigatere bune getabu ekyo ngechikokonya abange anena ase ogokora obotki anena sensemo yobwenya ime yorogongo rwa Africa eryo konyora amachibu yemechando iyo yaberege kwenekiwa. One of the things that we are quite keen on as a research organization is to engage with schools to get to encourage students to take up research careers. And what this book does is to show students that it is indeed possible for a young African across the African continent to dare to dream, not just to be a scientist, but to be a scientist that can make an impact at the global stage. Ningetaka watoto wajue ya kuwa mwanasayansi ni kupenda science. Kama unapenda science, ningetaka kuwa mtafiti, unaweza ukitia bidii. Si lazima ujisikie lazima nipate A zote. Lazima uwe na kitu ambacho ungetaka kufanya utafiti. Uwe na hiyo kitu kimoja ambacho ungetaka kufanya utafiti. Na ukifanya vizuri utafaulu kwa maisha yako kama mtafiti. Tuko na maktaba ambazo tunaweza hesabu zinafanya kazi ni 3 ambazo ziko Malindi, Kilifi na Zisoni, na pia tunatarajia kufungua maktaba mengine 2 ambao iko Gandini na Shariani. Kwa hivyo wanafunzi nilipoangalia wanatoka sehemu hizo wana nafasi na wako na fursa ya kupata ile elimu ya kisayansi, kupata ile ujuzi, kupata ile University imeyo mu Nairobi nigo cyabekire essay yoko iwana kubwaterana nekiombe kya United States International University Africa USIU amone kanisa yege Pentecost yoko rwania obunereria ogosego yokora obotuki eryo konyora chinchera cyoko rwania obunereria ase abana kurengana no Vice Chancellor wa University ya Nairobi Professor Kiama Gitai ni umuroberio yo ora chigokonya ase oburendi bw'abana ase abanke babere bakonererwa wetera chinchira gati abo enyomo ya genkyo okoniwa egati yanda banke asaburire byombe gochamo na kubwaterana ase ogotoria abana. It is actually a time that we must rise above board and make sure that our children get safety, that our children get a place in the society, because actually this is actually a generation that we are growing for tomorrow. The topic of child protection is one that experts have told us and we know has a ripple effect on the community. And so working to protect children, to also encourage communities to work together with us as FPFK is leading the way. When we have a situation where we are not taking care of our children the way we should, we must ourselves, and like now when we join with the church and with the universities, Gusii, University of Nairobi, and the fellowship, to think about how better can we ensure we secure this. Mwanchi umurigeri ya inara na kwariganiritia semesema ya Chinsa Ikomi asenchira ere yobwenge korenda ya manaenda mangino chikenyora sobikira nuye koraga ense ya mona baigo Chinsa isato chamagoroba yendra kubate miroberions ya Ndizi TV na bwansubo Gusii asensemo ya Facebook otonyare wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na se website ya itona boko ya somo wetera www.ndizitv.net ero togenre gusanga asubwa meritariane Everlyne Osero Lydia Mose nere twabwatira na sensemo yimanyerero nabo igo Sara Mumanyi nero ene kyachibichanero gicha wekere asenchira yabenengo kuganeria oburigerero bya semero byonse kubwatya nabo igo emagoroba erentoerero.